Koti ya Abiru nigambitie ati karani wa bunge ya kaunti ya Meru neethiritwe ari obisini giutatina watho. Uu ni nyuma ya koti nene gwita igamba na kuuga ati rwang'i rwa wandikani ndani ya bunge inu niru Public Service Board rutibingitie watho wa mumbire niu two-thirds gender rule indi ya wandikani. Muthuri Muriuki ena nteto inu. Igamba riria riacoketue riko ni clerk wa Assembly ya Meru amwe na Assembly iji bakiregana na uge bwa court ati clerk wa Assembly iji niwe Jacob Karari atiburi kwithwa ari ngugine, indi amwe na bubu kinya nyuma ya gukinya Court of Appeal, koti iji ni igitite kuma ntariki 8 cia mweri juju, uria urari clerk wa Assembly iji atibwiri kwithirwa ari ngugine. Yes, clerk uju ugwitwa Jacob Kirari, after 18th of November 2021, akeja ku discharge any mandate in his capacity as the clerk, akethirwa e in contempt of court, kana akethirwa avunjitie order ya court, and upon application yaikua High Court, omba kuthekwa mwanka mieri 6 kana akaringwa waini. Kwou kuuma tariki 18, guti responsibility as a clerk ibwiri ku discharge into ita Jacob Kirari. It can only be done by the deputy clerk in an acting capacity and not more than for 6 months. Thina iji yumene na igamba riria riikitue ni Kenneth Muriuki, akiuga Service Board ya Assembly itathingatirite watho bwa mumbire, niju two-third gender rule. Board iu yayo yari ya recruitire the clerk of the assembly, it was not, itomba ku recruit bwega nontu bwa ita engage in public participation na itari properly constituted. And on those two grounds, court niyaugire muntu uju wetwa Jacob Kirari ata recruititwe bwega. Na kuringana na wakiri baria baraina igamba riri, kukeja kwithwa service board iria yaundirwe kagita gaka itithingatirite mawatho jonthe, no mwanka kinya bo bakinya kotini. Kethira new service board ni irari constituted, ikethirwa niyo itigu observe the two-third gender rule, inya yo ika face the same problems ja iria yario, na whatever recruitments bakathithia, if they are challenged in court, they are doomed to fail. Kwou, I think it is good for the current assembly, bakithithia, baithura their service board, bathingatirie sheria, bathingatirie what the court has advised them, na bathingatirie what is in the constitution. Nkiripotera Weru TV, mbita Muthuri Muriuki.